boireannach ann bho chionn fhada aig an robh peata bàn, agus nuair a bha an Nollaig a' teannadh air, smaoinich e gum marbhadh e peata bàn. Ach bha am peata bàn ag èisteachd, agus nuair a chuala esan seo, smaoinich e gun teicheadh e, agus 's e sin a rinn e. Cha deach e fada nuair a thachair tarbh air. Thuirt an tarbh ris, "Fàilte dhutsa, a Pheata Bhàin, càit a bheil thu a' dol?" "Tha mi," arsa Peata Bàn, "a' falbh a dh'iarraidh an Òrdain. Bha e a' dol gam mharbhadh air ionnsaigh na Nollaig, agus smaoinich mi gum b' fheàrr dhomh teicheadh." "'S fheàrr dhòmhsa," ars an tarbh, "falbh leat. Bha e a' dol a dhèanamh an leithid cheudna ormsa." "Tha mi toilichte," ars am Peata Bàn, "mar as motha chuideachd 's ann as motha làn-eagail." Ghabh iad air n-aghaidh gus an do thachair cù orra. "Fàilte dhutsa, a Pheata Bhàin," ars an cù. "Fàilte dhut fhèin, a choin. Càit a bheil thu a' dol?" ars an cù. "Tha mi," ars am Peata Bàn, "a' falbh a dh'iarraidh m' Òrdain. Bha e a' dol gam mharbhadh air ionnsaigh na Nollaig, agus smaoinich mi gum b' fheàrr dhomh teicheadh." "'S fheàrr dhòmhsa," ars an cù, "falbh còmhla riut. Bha e a' dol a dhèanamh an leithid cheudna ormsa." "Tha mi toilichte," ars am Peata Bàn, "mar as motha chuideachd 's ann as fheàrr an làn-eagail." Chùm iad orra gus an do thachair cat orra. "Fàilte dhut, a Pheata Bhàin," ars an cat. "Fàilte dhut fhèin, a chait. Càit a bheil thu a' dol?" ars an cat. "Tha mi," ars am Peata Bàn, "a' falbh a dh'iarraidh an Òrdain. Bha e a' dol gam mharbhadh air ionnsaigh na Nollaig, agus smaoinich mi gum b' fheàrr dhomh teicheadh." "'S fheàrr dhòmhsa," ars an cat, "tighinn còmhla riut. Bha e a' dol a dhèanamh an leithid cheudna ormsa." "Tha mi toilichte," ars am Peata Bàn, "mar as motha chuideachd 's ann as fheàrr an làn-eagail." Dh'fhalbh iad uile còmhla gus an do thachair an coileach orra. "Fàilte dhut, a Pheata Bhàin," ars an coileach. "Fàilte dhut, a choilich. Càit a bheil thu a' dol?" ars an coileach. "Tha mi," ars am Peata Bàn, "a' falbh a dh'iarraidh an Òrdain. Bha e a' dol gam mharbhadh air ionnsaigh na Nollaig, agus smaoinich mi gum b' fheàrr dhomh teicheadh." "'S fheàrr dhòmhsa," ars an coileach, "falbh leat. Bha e a' dol a dhèanamh an leithid cheudna ormsa." "Tha mi toilichte," ars am Peata Bàn, "mar as motha chuideachd 's ann as fheàrr an làn-eagail." Ghabh iad air adhart gus an do thachair an geadhadh orra. "Fàilte dhut, a Pheata Bhàin," ars an geadhadh. "Fàilte dhut fhèin, a gheòidh," ars am Peata Bàn. "Càit a bheil thu a' dol?" ars an geadhadh. "Tha mi," ars am Peata Bàn, "a' falbh a dh'iarraidh an Òrdain. Bha e a' dol gam mharbhadh air ionnsaigh na Nollaig, agus smaoinich mi gum b' fheàrr dhomh teicheadh." "'S fheàrr dhòmhsa," ars an geadhadh, "falbh leat. Bha e a' dol a dhèanamh an leithid cheudna ormsa." "Tha mi toilichte," ars am Peata Bàn, "mar as motha chuideachd 's ann as fheàrr an làn-eagail." Ghabh a' chuideachd air n-aghaidh gus an robh an oidhche a' teannadh orra, agus chunnaic iad solas beag fada bhuatha, 's gum b' fhada bhuatha, cha b' fhada ga ruighinn. Nuair a ràinig iad an taigh, thuirt iad ri chèile gun coimheadadh iad a-staigh air an uinneig, a dh'fhaicinn cò bha san taigh. Agus nuair a rinn iad seo, chunnaic iad gun robh mèirlich ann, agus bha iad a' cunntadh airgid. Thuirt am Peata Bàn, "Glaodhaidh a h-uile h-aon againn ar glaodh fhèin. Glaodhaidh mise mo ghlaodh fhèin, agus glaodhaidh an tarbh a ghlaodh fhèin, agus glaodhaidh an cù a ghlaodh fhèin, agus an cat a ghlaodh fhèin, agus an coileach a ghlaodh fhèin, agus an geadhadh a ghlaodh fhèin." Leis a sin, thug iad aon ghàir asta. Nuair a chuala na mèirlich a' ghàir a bha a-muigh, shaoil iad gun robh donas ann, agus theich iad a-mach agus dh'fhalbh iad do choille a bha faisg air làimh. Nuair a chunnaic am Peata Bàn gun robh an taigh falamh, chaidh iad a-staigh agus fhuair iad an sin an t-airgead a bha na mèirlich ri cunntais, agus roinn iad seo eatarra fhèin. An uair sin, smaoinich iad gun gabhadh iad dhan leabaidh. Thuirt am peata bàn, "Càit an caidil thusa a-nochd, a thairbh?" "Caidlidh mise," ars an tarbh, "air cùl an dorais far an àbhaist seo." "'S càit an caidil thu fhèin, a pheata bhàin?" "Caidlidh mise," ars am peata bàn, "am meadhan an ùrlair far an àbhaist seo." "Càit an caidil thusa, a choin?" ars am peata bàn. "Caidlidh mise taobh an teine far an àbhaist seo," ars an cù. "Agus càit an caidil thusa, a chait?" ars am peata bàn. "Caidlidh mise ann am preasa nan cuibhlean far an fheàrr dhomh bhith." "'S càit an caidil thusa, a choilich?" ars am peata bàn. "Caidlidh mise," ars an coileach, "air an spàrr far an àbhaist dhomh bhith." "Càit an caidil thusa, a gheòidh?" ars am peata bàn. "Caidlidh mise," ars an geòidh, "air an dìteag far an àbhaist dhomh bhith." Cha robh iad fada nan tàmh nuair a thill aon de na mèirlich a choimhead a-staigh, feuchainn coimhead an robh duine sam bith anns an taigh. Bha a h-uile rud sàmhach, agus ghabh e air aghaidh gu preasa nan cuibhlean airson coinneal a lasadh a dhèanadh solas dha, ach nuair a chuir e làmh na bhogsa, shàbh an cat ìne na làimh, agus thug e leis a' choinneal co-dhiù agus dh'fheuch e ri lasadh. An sin, dh'èirich an cù agus chuir e earball ann am poit uisge a bha ri taobh an teine, is chrath e earball agus chuir e às a' choinneal. Shaoil am mèirleach an uair sin gun robh donas fhathast anns an taigh agus theich e, ach nuair a bha e a' dol seachad air a' pheata bhàn, thug e breab dha, agus thòisich an coileach air a ghlaodhaich. Phut an tarbh a-mach air an doras e, agus nuair a chaidh e a-mach, thòisich an geòidh air a bhualadh le sgiathan air na casan. Chaidh am mèirleach air ais dhan a' choille, far an robh na mèirlich eile, cho luath 's a bha na casan aige, agus nuair a dh'fhaighnich iad ciamar a chaidh dha, cha deach e, ars esan, ach meadhanach. Nuair a chaidh mi gu preasa nan cuibhlean, bha fear ann a sgàth 10 sgeinnean nam làimh, agus nuair a chaidh mi dhan teine a lasadh na coinnle, bha fear mòr dubh na laighe ga spreadhadh uisge ga cur às, agus nuair a thug mi làmh ri dhol a-mach, bha fear mòr am meadhan an ùrlair a thug ùtaig dhomh, agus fear eile air cùl an dorais a phut a-mach mi, agus bha ablach beag air an fharadh a ghlaodhaich a-mach, "Cuir a-nìos an seo is fònaidh mi fhìn dha." Agus bha greusaiche a-mach air an dìteag gam bhualadh mu na casan le apran. Nuair a chuala na mèirlich seo, theich iad uile, 's cha do thill iad a dh'iarraidh an cuid airgid. Mar sin, fhuair am peata bàn agus a chompanaich am fortan dhaibh fhèin.